Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so permision, nou pe zwenn an se moman pou nou akerir enn tipe konesans konsernan so din, e atraver sa, inshallah, nou pou pratik din la pli bien. Alor, inshallah, nou pou get enn tipe azordi, eski bann Shia se nou bann frer? Lemo frer, si nou pou definir li, nou pou dir se de garson ki finn pran nesans atraver mem paran. Me dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone kisannla ki vreman bann frer, kan li pe dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Sertennman, bann mu'min, se zot bann frer. Bann ki finn amenn iman, bann ki zot ena iman, se sa bann la ki zot bann frer. Alor, dapre sa ayat Koran la, bann ki pe et konsidere kom bann frer dan regar Allah subhanahu wa ta'ala, se bann ki ena iman. E iman, nou pe koz iman ki baze lor Koran e Sunna. Zot kapav pa de mem paran, zot pena mem paran biolozik, zot kapav pa pe res dan mem pei, zot kapav pa pe koz mem langaz, me atraver iman komin ki ena ant zot, alor zot et konsidere kom bann frer. Alor, inshallah, nou tou ki la, nou bann frer atraver iman ki pe zwenn nou. E si nou pe zwenn bann frer depi bann lezot pei ki ena iman, se nou bann frer. Mem ki zot pa pe koz mem langaz avek nou, zot ena iman, alor tousala se nou bann frer. Alor, nou pou fer enn ti analiz pou gete, eski bann Shia, zot ena iman parey kouma nou, afin ki nou kapav konsider zot kouma nou bann frer? Premierman, sa lapelasion Shia la. Dan langaz arab, Shia se bann partizan d'enn dimoun ou enn group ki siport e ed li. E kan nou pe koz konsernan Shia etan enn group, alor se bann ki zot konsider zot mem kom bann partizan de Ali radiallahu anh e so fami, e bann ki zot siport Ali radiallahu anh e so fami. Setadir swadizan, li koumsa. Me kanta nou, bann Sunni, kan nou pou get bann oulama mem, alor nou pa apel sa group la Shia. Nou apel zot Ar-Rafida. Sa non la li pli apropriye pou zot, parski dan langaz arab, Rafida, li derive di verb rafada, ki li ve dir rezet enn kiksoz, abandonn li e renons li. Alor, rezon de sa lapelasion la, se ki dan lane 121 Hijri, bann ki ti avek Zaid ibn Ali, enn parmi bann desandan de Ali radiallahu anh, alor, bann ki ti avek li, zot ti koz kont Abu Bakr e Umar radiallahu anhuma. Alor, kan Zaid, li finn tann sa, li finn anpes bann la, alor bann la, zot finn deles Zaid, zot finn ale. Alor, dan sa moman la, Zaid, li finn dir, "Zot finn abandonn mwa." Alor, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, kanta term Rafida, sa term la, lapremier fwa ki li finn et koni dan Lislam, sete kan Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, dan komansman deziem 100 an, li ti sorti pandan khilafa de Hisham ibn Abdul Malik. Alor, bann Shia ti swiv li, zot ti et kestione konsernan Abu Bakr e Umar. Alor, Zaid ki li finn fer, li finn montre lafeksion pou sa de la, e li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou gagn pitie lor sa de la. Alor, enn group finn abandonn li, li finn dir zot, "Zot finn abandonn mwa, zot finn abandonn mwa." Alor, se lakoz sa ki apel zot bann Rafida. E ena, zot dir ki apel zot Rafida, lakoz ki zot finn refiz aksepte khilafa de Abu Bakr e Umar radiallahu anhuma. Alor, rezon pou lakel bann oulama, zot servi leterm Rafida olie de Shia ankor, se pou fer diferans ant diferan bann group de Shia, sirtou bann Zaidiya. Bann Zaidiya e bann ki zot pa Zaidiya. Alor, bann Shia, an zot mem, kouma Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, li exis an boukou bann sekt, ena plis ki 20 sekt. Alor, si nou pran Shia, ena boukou bann tipti, tipti sekt, li ariv ziska plis ki 20 sekt. Alor, nou kapav regroup zot an trwa group prinsipal. Premie group, se bann Zaidiya. Alor, se bann swiver de Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali, ki finn mor lane 122 Hijri. Alor, bann la, zot konsider Ali radiallahu anh meyer ki Uthman, san ki zot mal parl kit sahaba. Setadir, sel kiksoz ki ena dan zot, se zot konsider Ali pli meyer ki Uthman radiallahu anh. Me bann lezot sahaba, zot pa koz move lor sa bann sahaba la. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir konsernan bann premie Shia, li dir pa ti ena diverzans parmi bann la an se ki konsern Abu Bakr e Umar pli vertie, zot diverzans ti sinpleman konsernan konsider Ali radiallahu anh pli vertie ki Uthman. Alor, sa se ki ti ena dan bann Zaidiya. E kouma nou kone, parmi bann oulama ki li ti Zaidiya, answit li finn retourn ver Ahlus Sunnah, se Sheikh Muqbil rahimahullah. E answit, deziem, parmi bann group prinsipal de bann Shia, nou gagn bann Rafida mem. Alor, bann la zot, zot inn pretann ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ordonn pou ki Ali radiyallahu anhu, se li ki bizin vinn kalif apre lamor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E alor, bann la zot rezet khilafa de sa trwa premie khalifa ki Lislam finn aksepte zot kom khalifa, Abu Bakr, Umar e Uthman radiyallahu anhum. E apart sa, zot malparl preske tou bann sahaba. Zot malparl preske tou bann sahaba. E Imam Ahmad rahimahullah, li dir, Rafida, se bann ki zot renie bann konpagnon de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot insilte bann la e zot denigre bann la. Alor sa se parmi bann legarman ki ena dan bann Rafida, zot koz move, zot maltret e zot pa donn valer a bann sahaba, exsepte bien tigit parmi bann la. E bann Rafida osi, zot diviz an bann group. Alor nou ena seki koni kom Al-Imamiya, Al-Kaysaniya e Al-Ismailiya, ena bann lezot ankor. Answit, trwaziem group prinsipal de bann Shia, nou gagn Al-Ghaliya. Al-Ghaliya, se bann ki zot inn egzazere konsernan personalite de Ali radiyallahu anhu, ziska ki zot finn pretann ki Ali se limem ilah, se limem Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pena dout ki sa se enn gran legarman. E Al-Ghaliya, zot osi koni kom As-Sabaiya. Alor, Al-Jurjani rahimahullah, li dir, As-Sabaiya, se bann konpagnon de Abdullah ibn Saba. Alor, li ti dir Ali, se twa reelman le ilah. Se twa reelman le ilah. E li mansione ki Ali radiyallahu anhu, li ti bril bann la avek dife pou li pini zot. Alor, li finn bril bann la avek dife. Alor, sa se trwa parmi bann group prinsipal ki ena parmi bann Shia. Alor, pou nou diferansie, alor lerla nou servi leterm Rafida pou nou kone nou pe koz konsernan tel group, nou servi Rafida pou nou pe koz konsernan bann ki zot maltret, zot zour bann sahaba, e parmi ladan, ena bann ki zot finn elev Ali radiyallahu anhu plis ki so stati ki li merite. Alor, kouma eski Rafida finn pran nesans? Apre lamor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba zot finn aksepte Abu Bakr radiyallahu anhu kom le sef de bann mizilman, san okenn diverzans parmi bann sahaba. Apre lamor Abu Bakr radiyallahu anhu, parey koumsa mem pou Umar radiyallahu anhu, personn parmi bann sahaba pa finn diverze konsernan khalifa de Umar radiyallahu anhu. Apre lasasina de Umar, alor bann sahaba finn swazir Uthman radiyallahu anhu kom le sef de bann mizilman, e la osi pa finn ena okenn diverzans parmi bann la. Me pandan khilafa de Uthman, enn Zwif depi Yemen, ki apel Abdullah ibn Saba, li finn deklar rant dan Lislam. Li amenn rol, li finn vinn mizilman, li vwayaz dan plizier bann pei, Basra, Koufa, Ash-Sham, Lezip, et cetera. Answit, pou li devie bann mizilman, li finn koumans propaz de konsepsion prinsipal. Premie konsepsion, Ali radiyallahu anhu, li pli merit khilafa parski li enn Ahlul Bayt ki bann lezot sahaba. E deziem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fini dir ki Ali, li bizin vinn khalifa apre li, me bann sahaba kouma Abu Bakr, Umar, Uthman, inn kokin so drwa. Alor sa se de konsepsion ki li finn koumans infiltre o koumansman. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, bann savan zot dir ki le komansman de Ar-Rafd, setadir Rafida, kouma li pran nesans, li dir li ti par le zindiq Abdullah ibn Saba. Li ti deklar ki li finn aksepte Lislam, anverite li ti pe kasiet le zidaism a linteryer de li. Setadir, li ti enn Zwif. Zwif ki li fer pou ki, kouma dir, li met dezord parmi bann mizilman, li kre divizion parmi bann mizilman, li infiltre sa bann konsepsion la, e li finn sers pou koronp Lislam. Alor, dan enn fason, nou kapav dir, kisannla ki, kouma dir, li finn kre Rafida, li finn kre sa konsepsion la, se enn Zwif. So sours, so lorizinn, seki ete Abdullah ibn Saba, li ti enn Zwif. Alor, avek letan, Abdullah ibn Saba e so bann swiver, zot finn vinn avek sertin bann konsepsion pli malprop ki sa. Premie konsepsion, Ali radiyallahu anhu, li pou retourne, li pou pran vanzans avek bann ki kokin so drwa. Alor, zot dir ki, kan Al-Mahdi li pou retourne, alor Al-Mahdi li pou fer so bann ki ti pe swiv Ali radiyallahu anhu, e Ali radiyallahu anhu reviv, e alor zot dir ki Ali li pou pran vanzans lor bann ki finn kokin so drwa, e zot dir ki Ali radiyallahu anhu, limem li ilah, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Alor apre inpe letan ankor, bann swiver de sa tandans la, zot finn invant bann lezot konsepsion, parski kan zot pou invante, zot pou kre kiksoz dan sa din ki zot finn invante la, pena dout ki zot pou res kre zot pou ale mem. Alor, ena taqiya, ena al-bada, bann imam pa fer erer, bann imam konn ghaib, et cetera, bann lezot legarman ki zot finn kre. Alor, Sheikh Hamad Al-Ansari, rahimahullah, li dir, aqida Rafida, li finn vinn depi bann non-Arab. Kanta bann Arab, bann la zot pa ti bann Rafida, me apre ki bann non-Arab finn mel avek bann Arab, alor finn koumans ena Rafida mem parmi bann Arab. Alor, kouma nou dir, lorizinn de Ar-Rafd, lorizinn de Ar-Rafida, se depi sa Zwif ki ti apel Abdullah ibn Saba. Alor, sertin bann Rafida, zot dir, sa se enn akizasion ki bann Sunni, zot inn mete lor bann Shia. An verite, nou bann Sunni, nou pena okenn mansonz pou al koze lor bann Rafida. Nou pena okenn mansonz. E dayer, zame nou pou trouv bann oulama ki lor Sunna inn invant enn kiksoz, inn koze lor bann Shia. Toultan zot finn koz avek prev. Alor, koumsa mem, kan nou pou retourn ver zot liv, bann savan Shia, zot mem zot finn afirm lexistans de Abdullah ibn Saba dan zot liv, dan, par exanp, Al-Qummi dan so liv, An-Nubakhti dan so liv, e Al-Kishi dan so liv, setadir bann oulama parmi bann Shia, zot mem zot finn afirm lexistans, setadir lorizinn de Ar-Rafida, li vinn depi Abdullah ibn Saba. Alor, lakoz sa mem, kan nou bann oulama, zot finn etidie sa kiksoz la, zot finn trouve, lerla mem ki zot dir, Ar-Rafida wal-Yahud wajhan li umlatin wahida. Bann Rafida e bann Zwif, se de fas de mem koin. Alor, enn sel lekip sa. Se enn sel lekip, bann Rafida e bann Zwif, se enn sel lekip sa. Alor, taler nou pou aprann kifer parfwa nou trouv koumadir zot diferan, zot pa parey. Ena seki apel at-taqiyya. Zot montre lekontrer de seki zot ete. Sa li enn parmi, koumadir, zot bann baz dan zot aqida. Montre lekontrer de seki to ete. Montre lekontrer de seki to ete. Alor sa zot pratik li an kantite. Alor nou get enn tipe aqida de bann Rafida, pou nou kone eski bann la zot aqida li parey kouma nou, eski zot amenn iman parey kouma nou, afin ki nou konsider bann la osi bann frer parey kouma nou. Si zot ena iman parey kouma nou, zot ena aqida parey kouma nou, be ki pe anpes nou pran zot kouma nou frer? Pena nanye ladan. Me si zot lekontrer, lerla li enn problem. Alor, parmi bann aqida ki bann Rafida zot ena, zot dir ki apre lamor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn gran mazorite de bann sahaba inn fer ridda, inn apostazie, inn kit Lislam, inn ale. E anplis de sa, zot inn konplote pou kokin drwa de Ali radiallahu anhu, pou donn sa Abu Bakr, answit Omar, answit Othman. Alor, sa se zot aqida dan bann sahaba. Alor, dan zot liv, li mansione, Abu Ja'far, li dir, bann dimoun apre Leprofet, zot finn fer ridda exsepte trwa personn. Alor, parmi zot bann oulama, li dir, apre Leprofet, bann sahaba inn kit Lislam, exsepte trwa. Alor, bann enn de bann ki sa trwa la, li dir Al-Miqdad ibn al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari e Salman al-Farsi. Apar sa, tou sa bann sahaba ki finn viv la, se bann ki, dapre bann la, inn fer ridda, inn kit Lislam, inn ale. E li mansione dan zot liv, lamazorite parmi bann sahaba ti pe kasiet kouf alinteryer de zot. Alor, apar sa trwa la, ki zot pe dir pa finn fer ridda, zot rezet tou bann sahaba. Alor, kan zot rezet bann sahaba, kouma Abu Huraira radiallahu anhu, Abdullah ibn Umar, Anas ibn Malik, Aisha radiallahu anha, Abdullah ibn Abbas, Jabir ibn Abdillah, se bann narater, se bann sahaba ki inn raport boukou mem bann hadith ki koni kom al-mukthiruna min ar-riwaya. Alor, si nou rasanble tou sa bann sahaba la, zot bann hadith, li fer apepre 16 000 hadith. Be si ou finn fini zet sa bann sahaba la, ki ou pou fer avek so hadith? Ou pran, ou met dan enn kwin. Be kan ou zet 16 000 hadith, ki kalite din ou pou pratike? Pena dout ki zot finn rezet tou sa bann hadith la, afin ki, koumadir, zot lev zot sek ki zot ladan, sannla pli lao. Zot zet bann sahaba e bann hadith ki sa bann sahaba la finn amene. Alor, parmi bann parol ki zot dir konsernan Abu Bakr radiallahu anhu, Abu Bakr radiallahu anhu, ki limem, nou kone, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pli kontan li, li ti pli kontan li parmi bann misie. Li ti pli kontan Abu Bakr radiallahu anhu. Ki kalite kamarad Abu Bakr radiallahu anhu li ti ete pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Ki li finn fer pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Zot dir dan zot liv, Abu Bakr li ti ena enn idol ki li ti pe fer ibadet pou li, e li ti pe fer sajda pou li dan lepok de jahiliya. E pandan Lislam osi, an kasiet, setadir li kontign fer ibadet pou sa idol la, li finn mintenir lor la ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn desede. Alor, get ki kalite mansonz zot atribie a Abu Bakr radiyallahu anhu, selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann 10 ki li finn mansione zot pou dan Jannah, premie ladan li dir Abu Bakr fil Jannah. Abu Bakr inn gagn garanti Jannah, li ankor lor later. E zot ki zot pe dir, Abu Bakr, li ti enn idolat, li ti enn dimoun ki ti pe fer shirk avan ki li rant dan Lislam. Kan li rant dan Lislam, dan prezans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne fer shirk. E koumsa mem dan zot liv, zot dir nou renie le kat idol. Ki sa kat idol la pou zot? Abu Bakr, Umar, Uthman e Muawiya. E nou renie le kat dam, Aisha, Hafsa, Hind e Ummul Hakam. Bann sahaba, bann madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann pli meyer dimoun apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou zot, zot ena degou, zot deteste sa bann sahaba la. E zot dir nou renie tou zot bann partizan e zot bann swiver, e se sa bann la mem bann pli pir kreatir d'Allah lor sirfas later. Alor, selwi ki li, li pe pran Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, Abu Bakr, Umar, Uthman, Aisha, Hafsa e bann lezot sahaba kom bann model, bann konpagnon Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann ki finn pli konpran sa din la, alor pou zot, zot konsider nou kouma bann pli pir kreatir lor sirfas sa later la. E bann Rafida, zot ena enn dua ki zot lir dan zot salat, tou salat ki zot fer, zot lir sa dua la ki li koni kom dua Sanamay Quraysh, dua kont le de idol de Quraysh. Ki sa de idol de Quraysh la? Pou zot, se Abu Bakr e Umar. Alor, dua la, li kom swit, parmi ladan, zot dir, avoy malediksion lor le de idol de Quraysh, lor zot jibt, lor zot tagout, lor zot mansonz e lor zot de tifi. Enn long dua, e parmi ladan zot dir, O Allah, avoy malediksion lor le de, lor zot bann swiver, lor zot bann alie, lor zot bann partizan e lor bann ki kontan zot. Setadir, selwi ki li kontan Abu Bakr, Umar, Uthman, alor, ki zot pe fer bann Shia, tou salat ki zot pe fer, zot pe avoy malediksion lor. Eski nou kapav konsider sa bann la kouma nou bann frer? E parmi tou bann tit ki bann Rafida finn donn a Abu Bakr e Umar, se Firaun e Haman, bann pli pir dimoun lor later, Lat e Uzza. E koumsa mem konsernan Umar radiyallahu anhu, alor li mansione dan zot liv, zot dir pena okenn posibilite pou doute dan kouf de Umar. Alor nou, nou dir pena okenn posibilite pou doute dan iman de Umar, zot, zot dir lekontrer. Umar radiyallahu anhu, pou zot, li finn fer kouf, e zot dir malediksion Allah e so mesaze lor li, lor sak dimoun ki konsider li mizilman, e lor sak dimoun ki abstenir pou avoy malediksion lor li. Alor, pou zot, se pa enn sinp degou ki zot ena pou Umar radiyallahu anhu. Inn konsider li kafir, fini vinn kafir, e plis lor la, bann ki koumadir zot soutenir Umar, zot kontan Umar, zot osi, zot bann dimoun ki koumadir zot merit malediksion lor zot. E Uthman radiyallahu anhu, zot dir, selwi ki pena konsepsion ki Uthman, li enn kafir, li enn lennmi d'Allah e so mesaze, enn kafir dan seki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele. Alor, tousala se pa pe invante sa. Dan zot liv mansione textielman, nou pou al ouver, nou pou al lir, nou pou trouve sa li mansione dan zot liv. Pena nanye ki nou pe invante. Koumsa mem, konsernan Aisha e Hafsa, radiyallahu anhum, de madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir Aisha e Hafsa, sa de la, zot finn touy le mesaze d'Allah par anpwazonn li dapre plan ki zot de zot ti fer. Setadir zot ki'nn konplote, inn anpwazonn le profet, e finalman le profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn mor, e zot dir enn parmi le set laport de lanfer, sa li spesial zis pou Aisha e so lekip sa. Sa li spesial zis pou Aisha e so lekip, madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e koumsa, boukou zot finn koze konsernan bann sahaba. Alor, li raporte par Abu Bakr al-Marruzi, li dir, mo finn demann Abu Abdillah, setadir Imam Ahmad, konsernan selwi ki li zour Abu Bakr, Umar e Aisha, li koz move lor zot. Li finn reponn, li dir, mo pa trouv ki li lor Lislam. Mo pa trouv ki li lor Lislam, selwi ki li zour Abu Bakr, Umar e Aisha, radiyallahu anhum. Alor, selwi ki li pe pran sa bann la kouma so frer, me ki kalite frer li pe pran? Eski se bann ki zot ena iman parey kouma twa? Eski zot ena akida parey kouma twa? E koumsa mem, parmi bann akida ki zot ena, Koran li finn falsifie. Pou zot, Koran li finn falsifie, sa Koran ki nou ena aster la la, pou zot, li inkonple. Mank kiksoz ladan. E falsifie, inn sanze sa. Alor, dan zot liv, li mansione, pena personn parmi bann dimoun ki pretann ki li finn konpil Koran o konple, kouma Allah finn fer desann, exsepte enn manter. Alor, si nou vinn dir sa Koran la li konple, pou bann la, nou enn manter. E zot dir, personn pa finn konpil li e memoriz li kouma li finn et revele, exsepte Ali ibn Abi Talib e bann imam apre li. Setadir, zot bann imam inn pli konn Koran ki tou sa bann sahaba la, ki zot finn temwagn revelasion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zot ti bann huffaz, zot finn memoriz sa Koran la, dan prezans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E zot dir ankor, Koran ki Jibril finn vinn avek sa ver Muhammad, li kontenir 17 000 verse. Alor, dapre sa deklarasion la, nou konpran ki, dapre bann la, de tier Koran inn perdi, enn sel tier ki la la. Alor, de tier la kot li ete, zot bann imam ki pou vinn raport sa. Alor, selwi ki li ena konsepsion ki li finn posib ki kikenn finn falsifie Koran dan enn tel fason ki so falsifikasion finn pas inapersi pandan tou sa bann mizilman la, pena dout ki sa dimoun la, li sorti andeor Lislam, parski li pe demanti parol Allah subhanahu wa ta'ala, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir ki li finn prezerv Koran, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Sertennman, nou finn fer desann al-dhikr, setadir Al-Koran, e se nou ki pou prezerv li. E parmi zot akida, se al-imama oubien al-wilaya. Zot ena konsepsion ki Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir 12 dimoun ki zot pou vinn bann imam apre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e le premie se Ali radiyallahu anhu. Alor, dan zot liv, zot dir, pou ena 12 imam apre mwa, le premie se twa, o Ali. Setadir, swadizan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir sa. Alor, Al-Aswad, rahimahullah, li dir, bann la finn dir kot Aisha radiyallahu anha, ki Leprofet ti fer wasiya a Ali avan so lamor. Setadir, bann la zot pe dir a Aisha, Leprofet, linn fer sa testaman la a Ali, ki linn fini swazir 12 dimoun apre so lamor, ki zot, zot pou vinn bann imam apre Leprofet. Zot inn mansionn sa a Aisha radiyallahu anha. Alor Aisha radiyallahu anha, li dir, kan eski li finn fer sa wasiya la a Ali? Mo ti pe fer Leprofet apiy lor mo lapwatrinn, li finn demann mwa enn resipian, li finn larg so lekor lor mo ziron, lor mo godi, sanmem ki mo resanti ki li finn mor. Setadir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann dernie moman, linn pas kot sannla, dan prezans Aisha radiyallahu anha, ki sannla pli kone dan dernie moman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn koze, se Aisha radiyallahu anha. Li dir, be kan li finn fer sa wasiya la a Ali? Mwa, mo ti bizin konn sa. Mwa, mo ti bizin tann sa kiksoz la. Setadir, se enn fos deklarasion ki zot finn fer. E koumsa mem, bann la zot ena konsepsion ki zot bann imam ena gran valer e gran kapasite. Setadir zot bann imam, se par zot lexistans ki sa lemond la pe existe. Dan enn fason, se zot ki kontrol lemond. Zot konn ghaib, zot infaib, zot parfe, zot pa fer okenn erer. Pou zot, zot bann imam sa kalite la, dan zot liv li mansione, bann imam kone kan zot pou mor, e bann la zot napa mor exsepte par zot swa. Zot napa mor exsepte par zot swa. Alor, petet, Khomeini, li swazire pou li mor, alor akoz sa li mor. Pou zot, li koumsa. Qadi Iyad, rahimahullah, li dir, de la mem fason, nou fer takfir dan enn fason kategorik de bann ki exazere parmi bann Rafida dan zot parol, bann imam meyer ki bann profet. Selwi ki li dir sa, alor Qadi Iyad, rahimahullah, li dir, selwi ki li dir bann imam meyer ki bann profet, alor nou fer so takfir. E parmi bann akida, zot ena taqiya, deklar a zot bann opozan lekontrer de zot vre akida. Setadir, dan enn fason, koz manti avek bann la. Zot din se ki ete koz manti. Zot din se koz manti. Alor, dan zot liv li mansione, li pena iman, selwi ki pena taqiya dan li. Pou zot, li pena iman, selwi ki pa koz manti, selwi ki pena mansonz. Alor, taqiya, se mansonz e lipokrizi. Mansonz e lipokrizi. Pena nanye exsepte sa. Alor, Al-Hasan al-Basri, rahimahullah, li dir rasinn de lipokrizi, lor lakel lipokrizi li fonde, se mansonz. Alor, bann Rafida, se bann gran ipokrit, se bann gran manter. E parmi bann kiksoz ki zot dakor avek sa, se nika mouta. Nika mouta, alor dan zot liv li mansione, mouta li form parti de mo din, e din de mo bann anset. Selwi ki met li an pratik, li pe met nou din an pratik. Selwi ki li renie sa, li pe renie nou din, okontrer, li pe swiv enn lot din ot ki nou din. Zanfan ki pran nesans atraver mouta, li meyer ki zanfan ki pran nesans atraver enn epouz permanant. Selwi ki li renie mouta, li enn kafir, li enn murtad. Pou zot, get ki kalite linportans zina ena, linportans dan zot din. Alor, nika mouta, kouma nou kone, se enn kontra maryaz pou enn peryod limite. Se enn kontra maryaz pou enn peryod limite, e sa kalite nika la, li pa valid dan Lislam. Okontrer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes sa kalite nika la, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes mouta e li finn dir, sertennman sa li haram depi azordi ziska zour Qiyama. Ziska zour Qiyama. Pou zot, se enn kiksoz ki halal, e se enn baz de zot din, selwi ki li pa dakor avek sa, li enn kafir, li enn murtad. Alor, sa se enn tipe konsernan zot akida, e selwi ki li pe konsider zot kom so frer, alor pena dout ki li bizin aksepte bann la zot akida. Li bizin aksepte zot akida, apart ki bann Shia, bann Rafida, zot opoz boukou parmi bann sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, fer masa lor khouf, alor zot pa dakor avek sa. Fer swalat tarawi, zot pa dakor avek sa. E zot ena konsepsion ki enn misie li gagn drwa fer nika ziska avek nef madam alafwa, e zot pa koumans Ramadan bazan lor vizibilite lalinn, e ena boukou bann lezot sunna ki zot finn delese, oubien zot konbat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba zot lor la. Alor, sa se enn tipe konsernan bann Rafida, zot akida. Aster nou get enn tipe avertisman de bann savan kont Rafida. Alor, nou pa pou vinn sit sipa parol zournalis CNN, BBC, sipa Al Jazeera. Nou pou mansionn zis parol bann oulama. E nou pou mansionn zis parol bann oulama avan 300 Hijri. Setadir, bliye bann oulama kontanporin. Nou get bann oulama, kouma bann tabi'in, bann tabi'a tabi'in, bann imam hadith, bann imam de bann mazhab, ki zot dir konsernan bann Shia. Alor, le tabi'i Alqama ibn Qais, li finn mor lane 62 Hijri, parmi bann zelev de Abdullah ibn Mas'ud, li dir sa bann Shia la, zot finn egzazere konsernan Ali, parey kouma bann Shia, parey kouma bann kretien, zot finn egzazere konsernan Isa ibn Maryam. Alor, bann kretien, zot finn egzazere konsernan Isa, zot finn tom dan shirk, koumsamem bann Shia, zot finn egzazere dan Ali radiyallahu anhu, zot finn tom dan shirk. Le tabi'i Amir Ash-Sha'bi, li finn mor lane 103 Hijri, li dir, mo pa finn trouv bann dimoun pli stipid ki bann Shia. E li dir ankor, mo averti zot kont bann bid'a de legarman, le pli pir parmi sa, se bid'a de bann Rafida. E li dir ankor konsernan enn group parmi bann Rafida, li dir, si bann la ti parmi bann zanimo, zot ti pou parmi bann bourik, e si bann la zot ti parmi bann zwazo, zot ti pou bann votour. Setadir de, li finn servi sa pou montre ki kalite bann pir zanimo zot ti pou ete. E Sheikh Hamad Al-Ansari, li dir konsernan Ash-Sha'bi, li dir, Imam Ash-Sha'bi, li ti dimoun ki ti pli konn konsernan bann Rafida dan so lepok, bann la ti pre pou touy li, me par lagras d'Allah, li finn esape de bann la. Get ki lepok nou pe koze la. Lepok de bann tabi'in. Bann la, zot ti deza fini koumans met an gard kont bann Shia. E azordi, ena pou vinn dir ou, sa se nou bann frer. Alor, le tabi'i Talha ibn Musarrif finn mor lane 112 Hijri, dir Rafida pa gagn drwa marye avek zot bann tifi, pa gagn drwa konsom laser de zot bann zanimo ki zot egorze, parski bann la finn fer ridda. Se sa bann la ki finn kit din, finn ale. Se sa bann la ki bann kafir, se sa bann la ki zot pena nanye a fer avek bann mizilman. E Al-Amash rahimahullah finn mor lane 148 Hijri, li dir, enn djinn ti vinn kot nou dan lasware, mo finn demann li ki nouritir zot pli kontan. Alor li finn dir diri. Li dir, nou finn amenn diri pou bann la, nou finn koumans trouv bouse manze pe et leve depi le resipian san ki mo trouv kikenn. Li dir, mo finn demann bann la, eski parmi zot si ena sa bann bid'a ki ena parmi nou la? Li finn reponn wi. Alor mo finn demann li, be ki Ar-Rafida li ete parmi zot? Kouma Rafida ete parmi zot? Alor sa djinn la, li finn reponn, se bann pir parmi nou. Setadir, pa zis zot bann pir parmi bann imin, zot mem bann pir parmi bann djinn. E Al-Amash rahimahullah, li dir, mo finn zwenn bann dimoun, bann la pa ti pe apel sa bann Rafida la, exsepte bann manter. Exsepte bann manter. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, li dir, mansonz, li pou bann Rafida. Alor, kouma nou dir, zot din se mansonz. E parmi bann oulama ankor, nou gagn Imam Shafi'i rahimahullah, li dir, mo pa finn trouv bann ki pli koz manti ki bann Rafida. Alor, bann Rafida se bann manter. Bann Rafida se bann manter. E nou gagn Al-Qasim ibn Sallam, finn mor lane 224 Hijri, li dir, mo finn viv avek bann dimoun e mo finn gagn dialog avek bann Ahlul Kalam. Mo pa finn trouv enn group pli malprop, pli inpir, pli feb an argiman e pli stipid ki bann Rafida. E nou gagn Imam Al-Bukhari rahimahullah. Si enn dimoun li kapav vinn dir ki li ti ena plis konesans ki Imam Al-Bukhari, nou pou aksepte so parol. Me get ki Imam Al-Bukhari rahimahullah li pe dir. Li dir, mo napa fer diferans ant lefe ki mo fer swalat par deryer enn Jahmi, enn ki li rezet bann atribi, bann sifat Allah subhanahu wa ta'ala, e enn Rafidi. Setadir pou li, toulede parey sa, enn Jahmi avek enn Rafidi, e lefe ki mo fer swalat par deryer bann Zwif e bann Kretien. Pou li, tousala parey sa. Pou li, bann Jahmiya, bann Rafida, bann Zwif, bann Kretien, tousala li pe dir parey sa. E li dir, pena pou fer bann la salam, pena pou rann zot vizit, pena pou marye avek bann la, pena pou debout kom temwin, pena pou konsom laser de bann zanimo ki zot egorze. E Abu Zur'a Ar-Razi rahimahullah finn mor lane 264 Hijri, dir, bann Rafida zot finn deles Lislam. Alor sa se pa parol bann oulama kontanporin, Se pa parol bann oulama ki kan nou pou amene, zot pou dir sa, tel, tel zafer, tel, tel tit zot pou mete, oubien zot pou zwe sove. Se bann tabi'in, se bann oulama hadith, se bann oulama ki nou tou nou dakor, se bann oulama sa. Alor, get bann la, kouma zot pe koze kont bann Rafida. Alor, bann ki zot pa dakor avek sa, zot kapav dir non, me nou dakor nou ki zot akida pa korek, me nou, nou pe zis siport zot parski kifer, parski bann la, zot inn fer boukou pou bann mizilman. Zot inn fer boukou pou bann mizilman. E zot dir, sa lontan sa, lontan, zot ti ena sa, be aster la, bann Shia, zot korek, zot bien avek bann Sounni. Alor nou get enn tipe, bann Shia, kouma zot get bann Sounni? Kouma zot get bann Sounni? Alor zot apel bann Sounni bann Nawasib, bann ostil. Kouma dir, nou, nou pa kontan Ali radiyallahu anhu. Alor, bann la, zot dir dan zot liv, serman lor Allah, tou bann dimoun, zot bann zanfan de bann prostitie, exsepte nou bann Shia. Alor, tou bann Sounni la, nou ki nou ete, pou zot, nou zanfan bann prostitie. Zot, zis zot ki, kouma dir, atraver zot mouta, zot vinn pli prop ki nou. Alor, ki kalite konesans zot ena? Ki kalite lozik sa? Bann la, zot, zot vinn pli prop ki nou, e selwi ki li pe konsider zot kom so frer, kone ki bann la pe konsider twa kom enn zanfan zina. E koumsa mem, bann la, zot dir ki li permisib vers disan de bann Sounni e kokin zot rises. Alor, Daoud ibn Farqad, li dir, mo finn demann Abu Abdillah, parmi bann la, zot bann alim Shia, li dir, ki ou dir konsernan touy bann Nawasib, touy bann Sounni? Li dir, zot disan halal. Si to kapav ranvers enn miray lor li, oubien to kapav nway li dan delo, afin ki personn pa temwagn kont twa, fer li. Alor, get ki kalite lennmite, degou zot ena. Dan enn fason, si kouma dir to pe kapav nek touy li, met dan enn kwin, kouma dir personn pa kone, touy li twa. Alor, sa kalite degou la zot ena. E zot dir, rises dan Nawasib, dan Nasib, e tou seki li posede, li halal pou twa. To gagn drwa ale kokin so bann zafer, kokin so rises, rant dan so lakaz, kokin so bann zafer, sa, li enn kiksoz ki permisib. E Khomeini, li dir, lopinion pli for, se ki nou konsider le Nasib parey kouma bann koufar ki nou lager avek bann la. An seki konsern permisibilite, pran seki nou gagne avek bann la kom bann bitin, e ki bizin tir enn sinkiem lor la, okontrer, li paret ki li permisib aras so rises ninport kot sa trouv li. E koumsa mem, bann la zot dir ki pou bann Sounni, pena jannat pou zot. Pena jannat pou zot, dan zot liv li mansione, parmi bann premie e bann dernie, pena personn ki pou rant dan jannat, exsepte selwi ki li finn kontan Ali, e parmi le premie e le dernie, pena personn ki pou rant dan lanfer, exsepte selwi ki finn deteste li. E pou zot, nou, nou pa kontan Ali, alor nou pa pou rant dan jannat zame, malgre ki pou zot, li mansione dan zot liv, selwi ki li ena lamour de Ali dan so leker, li napa pou rant dan lanfer, mem si li enn Zwif, mem li enn kretien, mem li enn moushrik. Pou zot, moushrik pou rant dan jannat, kretien pou rant dan jannat, Zwif pou rant dan jannat. Selman twa Sounni, to napa pou rant dan jannat. To kontan Abu Bakr radiyallahu anhu, Umar, Uthman, to napa pou rant dan jannat. To kontan Hafsa, Aisha radiyallahu anha, to napa pou rant dan jannat. Pou zot, se sa kalite akida la ki zot ena. E koumsa mem zot dir, al-imamiyya inanim lor lefe ki selwi ki li rezet imama dan parmi bann imam e li pa aksepte lobeisans pou li, ki Allah finn fer sa obligatwar, li enn kafir. Setadir parmi zot bann 12 imam la, si nou pa pe dakor avek sa bann malprop la, nou vinn parmi bann kafir, enn egare ki merit res dan lanfer pou leternite. Setadir nou pe al brile dan lanfer nou, lakoz nou pa'nn aksepte zot bann imam. Alor sa se seki, kouma zot pe get bann Sounni azordi. E si nou pou get, eski vremem zot finn ena sertenn bann kontribision pou, kouma dir, pou ed bann Sounni, pou ed bann mizilman dan listwar, kan nou pou pran, nou vini mem, nou pa pou kapav sit tou, me kelke ladan, pou bann ki, kouma dir, zot pe krwar bann Shia oubien Iran, se enn pei ki, kouma dir, li pe defann bann Sounni, li kontan bann mizilman. Dan lane 1948, alor, ti ena Mohammad Ridha, lerwa de Iran, li ti rekonet Izrael kom enn leta lezitim. Li ti rekonet Izrael kom enn leta lezitim. Bann seki pa kone, bizin fer zot kone. Kisannla ki ti rekonet Izrael? Se Iran, bann ki, kouma dir, zot pe defann azordi. E dan lane 1967, Ad-Duruz, setadir enn parmi bann group de Shia, finn siport larme Izrael, bann Zwif, kont bann mizilman sirien. Nou bann Ahlus Sunnah, malgre nou pa dakor avek bann Khawarij, nou pa dakor avek bann Shia, nou pa dakor avek bann bidati, nou din, bann oulama zame pa finn ansegn nou siport bann kafir pou lager avek bann mizilman. Tandi ki bann Shia zot, kouma zot pe gagn pou touy bann Sounni, pena dout ki si bizin say avek bann kafir, si bizin say avek bann Zwif, alor zot pou say avek bann la pou vers disan de bann Sounni. Dan lane 1985, bann Rafida de Liban, alor zot ti masakre bann Palestinien. Ti masakre bann Palestinien. Ena pe krwar Iran oubien Shia, se zot ki pou vinn liber Palestinn. Ziska ki dan lopital zot ti met dife. Alor, pa lwin, 1985. 1985, al lir dan listwar, nou pou trouv sa bann kiksoz la. E dan lane 2011, nou gagn lager dan Yemen, Lasiri, Bahrein, tou sa bann lager la, sete pou fini Ahlus Sunnah dan sa bann pei la. Alor, le Hezbollah du Liban, so partisipasion dan lager dan Lasiri, lobzektif deryer sa, se pa nanye pou masakre bann Ahlus Sunnah. Alor, tousala, si li long sa, si nou pou al lir listwar de bann Shia kont bann Sounni, nou pou trouve ki kalite dominer, ki kalite touye, zot finn masakre, zot finn tortir bann mizilman, ziska mem zot pa finn respekte Haram lepok Hajj, bann ki finn vinn dan Hajj, dan Haram Makka, ki zot finn fer, dan Kabristan Baqi, ki zot finn fer. Alor, selwi ki li pou al lir, li pou trouve kouma bann la, zot napa per pou zot, kouma dir, zot montre zot degou pou Ahlus Sunnah. Zot montre zot lennmite pou bann ki ena iman, pou bann ki zot ena lamour pou Abu Bakr, Omar, Othman, bann meyer kreatir apre, bann meyer sahaba, bann meyer konpagnon de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou les sakenn tir so prop konklizion. Eski nou kapav konsider bann Shia, bann Rafida kouma nou bann frer? Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid bann ki zot pe rod laverite, pou montre, ki Allah subhanahu wa ta'ala li montre zot laverite, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou iman, li ogmant fraternite parmi bann moumin, e li devwal bann ki pe amenn rol moumin, ki Allah subhanahu wa ta'ala li siport bann moumin kont bann koufar e bann mounafik, e li fer zot fer viktwar lor zot bann opozan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann pese, e li met nou dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.